Tes. Apakah suara saya terdengar mungkin? Apakah suara saya terdengar mungkin? Oke, kita langsung mulai saja sambil menunggu yang lain mungkin ya. Sebelumnya mungkin di sini ada yang pernah belajar pemrograman Python mungkin, atau ada yang belum sama sekali? Oke, ada yang pernah tapi lupa lagi, ada yang belum pernah. Oke. Kayak pernah tapi baru pengenalan banget saat kuliah. Nah, di sini pun kita akan bahas mengenai dasar-dasar pemrograman Python, dan mungkin juga kita akan melihat potensi pemrograman Python. Kira-kira Python ini untuk apa sih? Kita belajar dasarnya tapi nggak tahu untuk implementasinya, jadi nggak tahu juga tujuan belajar dasar-dasarnya. Jadi kita akan sedikit bahas implementasi Python ini bisa kemana aja ya. Oke, saya akan coba share screen mungkin. Oke, mungkin di sini kita akan coba sedikit cari ya. Python adalah, mungkin teman-teman yang belum tahu apa sih Python, apa ularkah atau apa ya. Nah, Python sendiri ini adalah bahasa pemrograman ya. Dan Python juga ini menekankan keterbacaan kode. Jadi kalau dibandingkan dengan bahasa lain, Python ini dibilang cukup mudah dipahami. Apalagi kalau kita bisa berbahasa Inggris ya. Jadi bahasa pemrograman Python ini bahasa yang tingkat tinggi ya, dalam artian mudah dibaca. Kalau bahasa yang tingkat rendah kan ada C++, ada C ya. Ada mungkin Java ya. Java agak tinggi lumayan lah. Yang paling bawah tuh C sama assembly mungkin ya teman-teman kalau pernah belajar. Jadi itu fakta mengenai Python. Dan Python sendiri ini bahasa yang cocok digunakan dalam jenis kepentingan ada macam-macam. Ada website, ada untuk pengembangan aplikasi, bahkan aplikasi mobile pun bisa menggunakan Python ya. Cuman mungkin nggak selengkap bahasa Dart atau Flutter mungkin, atau Android Studio ya yang versi Java.
Nah, Python juga bisa cocok digunakan untuk pengembangan artificial intelligence. Jadi, ketika kita membuat kecerdasan buatan itu, kita bisa menggunakan Python. Nah, dan Python juga memiliki dukungan untuk modul dan package. Jadi, bisa dibilang kita bisa membuat library kita sendiri. Ya. Kita bisa membuat modul kita sendiri. Meskipun seperti itu, udah banyak orang yang berkontribusi dalam membuat modul ini. Nah, Python juga ini menjadi salah satu bahasa yang dapat diandalkan untuk membuat prototype ketika saat mengembangkan perangkat lunak. Nah, jadi ada banyak ya sebenarnya. Python juga bisa kita manfaatkan sebagai Internet of Things. Ya, kan di Indonesia saat ini udah mulai masuk ke industri 4.0 ya, yang mana industri itu sekarang sudah mulai menyesuaikan. Jadi seperti mulai dari industri tekstil mungkin ya, udah sedikit-sedikit. Yang mana industri 4.0 itu kita memanfaatkan teknologi IoT. Dan masih banyak lagi apa yang digunakan oleh Python ini ya. Ketika kita bisa memanfaatkan Python ini, kita pun bisa membuat aplikasi video game, membangun aplikasi desktop GUI ya, dan lain-lain. Sebenarnya ada banyak sekali. Itu sedikit fakta mengenai Python. Mungkin nanti di akhir kita ada sesi tanya jawab ya. Nah, di sini kita akan coba cari namanya Google Colabs. colab.research.google.com. Mungkin teman-teman bisa dicari aja. Kita nggak akan install Python di laptop, tapi kita akan menggunakan Google Colab buatan Google. Jadi kita tinggal langsung pakai aja. Dan ini terintegrasi otomatis ke Google Drive kita. Nah, ketika teman-teman klik, kita klik notebook baru. Bisa mengikuti ya mungkin ya. Atau mau melihat rekaman sekarang untuk mendengarkan dulu mungkin nggak apa-apa. Nah, di sini kita bisa kasih nama. Contoh namanya misalkan dasar Python. Nah, di sini sudah terlihat bahwa kita sudah punya IDE ya. Jadi bisa dibilang kita bisa melakukan bahasa pemrograman ya. Kita bisa jalankan bahasa pemrograman di situs ini secara langsung tanpa kita harus buka text editor ya. Lalu kita jalankan. Jadi kita harus install dulu kan. Jadi di sini kita tinggal langsung pakai. Gitu. Mungkin teman-teman bisa sambil mengikuti mungkin ya. Nah, yang pertama kita akan bahas mengenai statement dan variabel. Statement dan variabel. Nah, ada statement. Contoh dari statement ini misalkan print. Halo, saya Bintang. Halo, saya Bintang. Kita coba pencet jalankan ini.
Kita tunggu muncul. Halo, saya Bintang. Ini merupakan salah satu contoh statement. Ini ada satu statement ya. Di bawahnya, di sini, kita bisa copy. Kita salin. Kita paste. Ctrl V mungkin ya. Nah, di sini kita bisa menggunakan petik 2 atau petik 1. Ini sama aja. Bedanya dari petiknya aja mungkin ya. Nah, ini statement pertama. Ini statement kedua. Dan yang paling atas ini namanya komentar. Komentar ini nggak akan dijalankan sama Python-nya. Ini nggak akan dijalankan. Nah, kita akan bahas variabel. Contoh di sini saya akan membuat variabel. Apa sih variabel? Variabel itu kita bisa sebut variabel itu adalah wadah ya. Wadah yang mana kita bisa nyimpen apapun di situ. Saya mau nyimpan nama saya dalam sebuah wadah, nanti ketika mau ditampilkan, wadahnya aja yang saya panggil. Nggak perlu sama namanya lagi, kita cukup panggil wadahnya. Jadi kalau kita rubah isi wadahnya, maka yang muncul sesuai dengan apa yang dirubah di wadah itu ya. Wadahnya namanya, labelnya nama, isinya Bintang, misalnya contoh nama saya membuat wadah dengan label nama yang isinya Bintang, contoh. Dan di bawah sini, saya bisa panggil nama saya dari wadah ini. Jadi kita tinggal panggil wadahnya, kayak tadi ya. Nah, ketika saya jalankan, halo, saya Bintang. Halo, saya namanya siapa? Bintang. Nah, sebenarnya ada banyak cara untuk menampilkan nama Bintang. Kita bisa juga print, misalkan, halo, saya, samain ya. Saya misalkan saya kasih ini. Nah, contoh kayak gini. Ini pun bisa. Atau cara seperti ini pun bisa ya. Halo, saya %S. Nah, ini kita tinggal panggil lagi namanya. Nama. Nah, kayak gini pun bisa. Atau mungkin dengan cara yang paling terbaru. Halo, saya nama. Halo, saya Bintang. Halo, saya Bintang. Halo, saya Bintang. Halo, saya Bintang. Jadi ada 4 print. Yang mana memanggil wadah ini itu caranya berbeda-beda. Nah, kalau mau gampang, yang paling bawah ini paling gampang. Yang paling bawah ini merupakan yang paling gampang lah, paling gampang ya, paling mudah. Nah, kalau yang atas ini masih harus kita convert ketika datanya berupa angka. Contoh, halo saya Bintang, misalkan saya berumur berapa misalkan ya. Misalkan saya kasih umur. Contoh di sini kan kalau kita buat dalam bentuk string, misalkan ya. Misalkan kita bikin bentuk dalam string. Kalau dalam bentuk string ini aman ketika kita menggunakan yang paling atas. Ini yang bawah kita hapus ya, karena agak sedikit terlalu sulit. Contoh ini saya bikin komentar dulu. Kita tambah lagi nih. Saya misalkan tambah variabel umurnya. Kita tampilkan.
Halo, saya Bintang, umur saya 25 misalkan contohnya. Kalau ini kan tipe datanya masih teks ya, karena masih pakai petik. Kalau dia pakai angka, ini akan error. Karena tipe data teks dan tipe data angka di sini berbeda. Ya. Ketika kita tampilkan ini error. Tidak bisa menyambungkan string. Ya, karena ini berbentuk integer. Integer ini angka, tipe data angka. String itu tipe data teks, integer tipe data angka, ada float itu tipe data angka juga tapi bentuknya koma. Nah, contoh 2,5, 25,5. Ini float bentuknya. Nih, float. Ada juga yang terakhir boolean. Umur misalkan true. Ada true dan false. Boolean ini cuman true atau false. Ini BOOL ya. Boolean. Nah, gimana Kak kalau error? Kita perlu ubah. Kita perlu convert ya. Ini kita rapihin. Kita rapihin sedikit. Nah, umurnya kita perlu ubah menjadi string. Kalau menggunakan cara yang pertama. Kita harus ubah dulu. Cara yang ubahnya str string buka kurung tutup kurung umur. Jadi si umur ini kan bentuknya angka. Kita ubah dulu ke string agar bisa disatukan dengan teman-temannya yang lain. Tampilkan, halo, saya Bintang, umur saya 25. Ini untuk cara yang pertama. Kalau cara yang kedua, ini yang paling baru ya. Cara ini hanya berlaku di versi Python 3.7 ke atas. 3.6 belum bisa nih kalau nggak salah. Halo, saya nama, koma, umur saya, langsung di sini umur. Kita nggak perlu lagi konversi. Langsung muncul di bawah. Dan cara yang di bawah ini lebih rapih dibanding dengan cara yang di atas. Ini fungsi baru ya. Dan ini fungsi lama. Ini untuk statement dan variabel. Kalau ada pertanyaan nanti bisa dituliskan di kolom public chat ya. Mungkin kalau layarnya diam bisa di refresh mungkin ya, mungkin koneksinya. Silakan kalau ada pertanyaan. Menampilkan statement dua variabel, menampilkan statement. Nah ini nih, ini satu statement yang menampilkan dua variabel. Yang atas pun sama. Cuman kalau yang atas, ini kan tipe data umurnya itu integer ya. Tipe data umurnya integer atau angka. Jadi kita harus konversi ke tipe data teks yang ada petiknya ini. Nah caranya gimana? Dengan mengkonversi dengan fungsi str. String, buka kurung tutup kurung, kita isi umurnya ke dalam sini. Karena umur ini kan tipe datanya teks. Kita harus ubah menjadi string atau teks gitu. Ada lagi? Silakan.
Oke, sambil jalan mungkin. Kita akan coba lanjut. Nah, di sini untuk menambahkan sel baru, kita bisa tambahkan kode ya. Nah, di bawahnya jadi muncul. Nah, setelah statement dan variabel, kita akan bahas mengenai operator. Jadi ada dua operatornya. Ada operator aritmatika dan operator perbandingan. Yang aritmatika, kita akan coba lihat. Contoh, saya punya variabel A yang isinya angka 5. Saya punya variabel B yang isinya angka 3. Aritmatika ini cukup mudah, mungkin teman-teman juga mempelajarinya ketika TK atau SD mungkin ya. Nah, jadi kita bisa panggil variabel A dan variabel B. Kalau di sini kita bikin ya A dan B aja ya. Kita bisa tampilkan, kita pakai yang versi terbaru ya Python-nya. Kita akan coba tampilkan kira-kira di sini misalkan penjumlahan. Penjumlahan, di sini kita bisa ketik A ditambah B. Tambah ini operator aritmatika. Kita coba jalankan. Hasilnya 5 ditambah 3 itu 8. Atau kita bisa kasih gelasnya nih, A, terus, dan B, misalkan. Sama dengan, nih, ini lumayan agak kompleks nih. Penjumlahan A, kita panggil A-nya. Kita nggak usah pakai bikin string lagi, karena kita pakai print yang versi terbaru. Dia otomatis. A ini angka 5, B ini angka 3. A ditambah B. 5 tambah 3. 8. Dia otomatis ngejumlahan. Itu yang pertama. Yang kedua, ada contoh pengurangan. Pengurangan A dan B. Jadi di sini kita kurang nih. A dikurang B. Harusnya berapa? 5 dikurang 3? 2. Nih, 2 hasilnya. Terus kita bikin perkalian. A dan B. Kalau perkalian di sini bukan pakai X ya. Error. Kalau perkalian itu pakai tanda bintang. Itu perkalian. Coba jalanin. Tuh, perkalian. 5 dan 3. 15. Ya, 5 kali 3, 15. Terus ada pembagian. Kalau membagi gimana? Garis miring ya. Dengan garis miring itu membagi. 1,6666 gitu ya. Ini terus nih. Terus ada perpangkatan ya. Pangkat A dan B. Kalau pangkat gimana? Nah, bintangnya 2 kali. Jadi 5 pangkat 3. Berapa nih? Harusnya 5 kali 5 kan 25. 25 kali 5, 125 ya. Nah ya. Terus ada yang namanya modulo atau sisa bagi. Sisa bagi ya modulo. Kalau modulo ini kita bisa menggunakan persen. Mungkin kan teman-teman kalau melakukan pembagian 5 dibagi 3.
ada 5 potong kue dibagi ke 3 orang. Kan masing-masing dapat 1 ya. Nah, ada sisa nih, sisanya 2. Itu modulo, sisa bagi ya. Jadi hasilnya 2. Tuh. Ya. Ini untuk operator aritmatika. Nanti ini saya akan coba share ya. Jadi nggak perlu khawatir ketinggalan mengetiknya nanti. Nanti ini saya akan coba share. Tampilan pagar statement dan variabel bisa diulang. Tampilan statement dan variabel, kalau pagar statement dan variabel ini bisa disebut sebagai komentar ya. Nah, jadi ini namanya komentar. Yang mana ini nggak akan dijalankan oleh si sistemnya. Jadi diabaikan aja, dianggapkan nggak ada gitu. Oke, kita lanjut ya. Kita coba lanjut. Mungkin kalau yang tertinggal bisa nanti bisa dilihat lagi rekamannya. Nah, ini sama nih. Statement dan variabel tuh ini juga sama. Jadi kita manggil ini bahkan 3 ya. Jadi satu statement manggil 3. Variabel A, variabel B, variabel A ditambah B. Ini mirip nih, sama nih. Gitu. Ini pun sama statement dan variabel. Jadi yang akan kita lakukan itu pun statement dan variabel juga ya. Jadi sama. Ya, kita coba lanjut lagi. Lalu ada operator perbandingan. Kalau operator perbandingan ini contohnya, coba saya buat variabel A yang isinya 5 sama ya. Dan variabel B yang isinya 3. Saya akan coba tampilkan 5 lebih besar dari 3. Oh ya. Di sini kita langsung seperti ini aja deh. Print A lebih besar dari B. Hasilnya apa? Akan apa nih? A lebih besar dari B. Hasilnya apa? True. Hasilnya tipe data boolean. A itu kan angkanya 5. Dan B itu angkanya 3. 5 lebih besar dari 3. Betul atau salah? Betul ya. Nah, betul itu bahasa Inggrisnya bisa dibilang true. Dan ini tipe data boolean, true. Jadi di sini hanya menampilkan true dan false saja. False itu salah. Kita coba tampilkan bawahnya. A lebih kecil dari B. Betul atau salah? 5 lebih kecil dari 3. Salah. Makanya di bawahnya munculnya false. Lalu di sini ada A sama dengan B. Betul atau salah? 5 itu sama dengan 3. Betul atau salah? Salah ya. 5 itu tidak sama dengan 3. Di bawahnya kita coba lagi. A itu tidak sama dengan B. 5 itu nggak sama dengan 3. Betul atau salah? Betul. True hasilnya. Nah, ini untuk perbandingan nggak terlalu susah mungkin ya. Atau kita bisa bikin seperti ini juga. Gitu ya, teman-teman bisa coba ditambahin mungkin ya, sambil belajar mungkin.
Gitu. Kita coba lanjut. Oke, kita lanjut. Lalu di sini ada seleksi kondisi. Nah, seleksi kondisi ini seperti apa? Jadi di sini ada if, itu artinya jika. Ya, ini bahasa Inggris. If, contoh misalkan di sini saya punya nilai saya 80. Jika nilainya lebih besar dari 80, ya 80 deh. Contoh nilai saya 60. Kalau nilai saya lebih besar dari 80, berarti 81 ya, 81. Maka tampilkan nilai A. Kalau nilai saya lebih besar dari 80. Selain daripada itu, maka saya tidak lulus misalkan. Ya. Ini contoh sederhana. Kita bisa jalankan, tidak lulus. Kenapa tidak lulus? Nilai saya saja 60. Kan di sini 60 lebih besar dari 80. Betul atau salah? Salah. Makanya dia akan melewat statement ini dan akan lanjut ke statement berikutnya. Gitu ya. Jadi akan lanjut ke statement berikutnya. Contoh, saya nilainya 90. Maka dapat nilai A. Ini untuk yang versi sederhana. Ada yang sedikit lebih kompleks lagi. Kita tambahkan lagi if-nya. Contoh, jika nilainya lebih besar dari 60, maka dapat nilai B atau C mungkin ya. Jika nilainya lebih besar dari 80, baru dapat A misalkan. Ini ya. Cuman sayangnya nilai saya 50. Kira-kira dapat berapa nih? Kira-kira jadi dapat berapa nih? Nilai saya 50. Cek ya. 50 lebih besar dari 60. Salah. Dia lanjut ke yang statement berikutnya. 50 lebih besar dari 80. Salah ya. Lanjut ke berikutnya. Udah, saya tidak lulus. Gitu. Coba nilainya kita rubah menjadi 70.
Dapat berapa nih nilainya? 70 lebih besar dari 60. Betul atau salah? Betul. Harusnya berarti dapat nilai B. Gitu. Mungkin sampai sini ada pertanyaan? Oke, ini ada. Jika data besar harus ngetik gitu juga. Nah, jadi kalau data besar cara bacanya beda lagi. Contoh datanya di Excel nih ya. Kita baca. Jadi di sini kita open, misalkan ya ini sederhana aja. Secara konsep aja ya ini. Saya nggak punya datanya soalnya. Contoh data sama dengan kita ngambil data open ya, ini ada fungsi open, terus nama filenya, nama file, contoh bentuknya txt gitu. Ini cara membaca file ada ya di Google ada banyak. Nah, di sini contoh dalamnya kita perlu lakukan perulangan misalkan. Nah, nanti perulangan di bawah kita bahas. For i di dalam data, baru kita cek di sini. Kalau nilainya, nah jadi manggilnya gini, maka print, misalkan si A dapat berapa gitu ya. Nih, namanya kita panggil. Namanya misalkan. Dapat nilai apa gitu ya. Bisa seperti ini. Gitu, ini karena saya nggak punya datanya. Jadi kayak gini ya, contoh sederhananya seperti ini. Dan datanya ngambil dari sini misalkan. Ini contoh. Gitu. Ada lagi? Silakan. Jauh-jauh nonton yang kalau yang screen-nya tidak tampil mungkin bisa di refresh untuk browsernya. Biasanya koneksi sih. Ya, kita lanjut lagi. Nah, sekarang kita akan bahas mengenai perulangan. Perulangan for. Nah, perulangan for ini
namanya perulangan ya, sama seperti yang tadi kita contohkan mungkin. Nah, perulangan for ini contoh ya, kita buat datanya nama-nama buah. Contoh ada pisang, apel, ada semangka, ada melon, ada anggur, ada apa lagi? Markisa, dan lain-lain. Contoh nama buah seperti ini ya. Saya mau menampilkan di setiap buah itu ada teks tambahan misalkan. Di sini kita kita buat variabel baru. Dan kalau di bahasa Inggris, kalau datanya banyak itu pakai S ya. Fruits gitu. Nah, karena kita memanggil buahnya satu-satu, kita kasih nama fruit. Or fruit in fruits. Kita buat variabel baru yang namanya fruit. Dalam artian satu buah gitu ya. Di dalam banyaknya buah gitu. Kita tampilkan masing-masing buahnya. Dia akan menampilkan satu-satu ke bawah. Contoh di sini kita kasih kombinasi ya. Saya suka buah pisang, apel, semangka, melon, anggur, markisa. Itu contoh perulangan. Ada yang bingung mungkin? Nah, di sini fungsinya perulangan buat apa, Kak? Kalau cuman buat kayak gini aja, misalkan contohnya. Kita bisa kasih kondisi. Nah, jadi kita bisa kasih kondisi tambahan. Enggak cuman kayak gini aja ya. Contohnya di sini, jika if fruitnya itu sama dengan buah apel misalkan, baru tampilkan saya suka buah apel. Yang lain nggak suka misalkan contohnya. Tampilkan. Maka yang muncul cuman apel aja. Gitu ya. Itu contohnya. Jadi banyak. Di dalam if ini kita bisa tambahin if lagi. Kita bisa tambahin perulangan lagi misalkan. Jadi nggak cuman sebatas perulangannya aja. Pencet ya. Sepertinya. Kita coba lagi aja. Contoh dari pisang, anggur, apel, contoh ya 3 aja. Jadi for i in buah. Ini kita bisa buat seperti ini karena i ini atau fruit ya tadi ya. Ini variabel baru. Kita bisa tampilkan i-nya. Gitu. Kita bisa ketik nih. Saya suka buah pisang, anggur, apel. Nah, ini untuk perulangan. Nah, ada satu lagi perulangan namanya perulangan while. Oh ya, ini tipe datanya namanya list. List. Ada juga perulangan while. Kalau perulangan while, contohnya di sini kita punya nilai n.
Contoh nilai ini 0 ya misalkan. Kita lakukan perulangan. While itu apa artinya coba? While itu ketika artinya. Ketika benar, maka tampilkan n-nya misalkan. Nah, jadi ketika benar seperti apa? Ketika n lebih kecil dari misalkan 9 atau 10 lah ya, atau 5 aja deh biar nggak kebanyakan. Ketika n-nya lebih kecil dari 5, kan bener ya, n-nya tuh nilainya 0 sekarang. 0 lebih kecil dari 5. Tampilkan nilai n-nya. Lalu n-nya setiap perulangan kita tambah 1. Ketika 0 lebih kecil dari 5, betul ya? Tampilkan 0 ya, n ya, 0. Si 0 ini kita timpa dengan variabel baru yang mana 0 ditambah 1. Jadi sekarang n-nya menjadi 1, bukan 0 lagi. Muter lagi, dia ngecek. 1 masih lebih kecil dari 5 atau tidak? Masih, 1 masih lebih kecil dari 5. Maka tampilkan 1. Nambah lagi jadi 2 nih. 1 ditambah 1, 2. N-nya berubah menjadi 2. Jadi balik lagi nih, 2. 2 lebih kecil dari 5, betul. Jadi muncul nih, 0, 1, 2 muncul tuh. Nanti ya. Ditambah 1 lagi, si 2, jadi 3. Masih muncul, karena 3 lebih kecil dari 5. Ketika 4 pun, nambah jadi 4 ya. 4 pun masih muncul. Karena 4 lebih kecil dari 5. Muncullah 4. Ketika 4 ditambah 1, dan n ini menjadi 5, 5 lebih kecil dari 5. Itu udah salah. Karena kecuali 5 lebih kecil sama dengan ya. Itu masih betul kalau pakai sama dengan di sini, 5-nya. Kalau enggak, dia sampai 4. Kita coba jalankan. 0, 1, 2, 3, 4. Kalau di sini pakai sama dengan, kan nanti 5 lebih kecil sama dengan 5. Berarti masih betul loh, karena ada sama dengannya. Sampai 5. Ketika 6 udah salah. Itu untuk perulangan while. Gitu. Sampai sini mungkin ada pertanyaan? Silakan. Nah, di sini kita coba kalau perulangan if else, ada nggak? Nah, seperti tadi yang di atas ya. Nggak apa, kita bikin lagi aja. Contoh saya punya angka. Isinya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita lakukan perulangan. Oh iya, perbedaannya for dan while ini, kalau for ini biasanya melakukan perulangan yang kita sudah ketahui perulangannya itu sampai berapa kali gitu. Udah tahu datanya seperti apa, kita biasanya menggunakan for. Kalau while ini perulangan yang kita tidak ketahui nilai perulangannya itu berapa gitu. Ya, gitu. Jadi perbedaannya itu. For i in angka,
Di sini kan kalau kita tampilkan kan seperti ini ya. 1 sampai 10 muncul. Kita bisa cek if angka ketika dibagi 2 itu sama dengan 0. Contoh 1 modulus 2. Kan biasanya kalau angkanya genap itu dibagi 2 itu kan 0 ya sisa baginya. Makanya di sini kita bisa tampilkan angka berapa bernilai genap. Else, selain dari itu berarti angkanya ganjil. Coba jalankan. Angka 1 bernilai ganjil, angka 2 bernilai genap, angka 3 bernilai ganjil, angka 4 genap, 5 ganjil, 6 genap, 7 ganjil, 8 genap, 9 ganjil, 10 genap. Ini contoh yang paling sederhana untuk perulangan yang dicampur sama if else. Ada lagi? Silakan. Silakan kalau ada pertanyaan. Nah, kalau tidak ada, mungkin teman-teman bisa mencoba ya untuk membuat sistem pengecekan nilai sederhana yang mana misalkan ketika nilainya itu sama dengan berapapun ya. Nah, di sini kalau nilainya di atas 80 sampai 100 dapat A. Kalau nilainya dari 60 sampai 79 berarti ya, itu dapat B. Kalau nilainya dari 40 sampai 59 berarti ya, itu dapat C. Di bawah dari itu, misalkan dia tidak lulus. Nah, ini mungkin bisa dicoba.
Oke, ini ada pertanyaan. Ya mungkin teman-teman bisa dicoba ya yang di layar. Mama Kak, agak out of topic. Kalau sudah disediakan data frame, lalu diminta untuk membuat kolom baru. Isi kolomnya itu hasil kali kolom 1 dan kolom 2 data frame ya. Kalau data frame, sebentar. Nah, mungkin bisa menggunakan pertama, kalau data frame-nya ini saya nggak tahu pakai library apa ya. Kalau yang saya gunakan itu menggunakan PySpark data frame-nya. Nah, paling untuk caranya sendiri, data frame pertama dikali data frame kedua, lalu dimasukkan ke kolom baru. Contoh data kolomnya apa gitu ya. Sebentar saya coba cari dulu. Saya sebenarnya pernah buat itu ya. Nah, ini nih. Nah, contoh di sini kolomnya kolom 1, misalkan kolom 1 gitu ya. Kolom 1, terus ada kolom 2. Nah, kita bikin kolom baru namanya kolom campuran, lalu tampilkan. Mungkin bisa dengan perintah seperti itu. Oh, dikali ya. Ini saya dibagi sih. Ini bisa diganti aja jadi bintang. Gimana teman-teman untuk program ini? Ada yang udah bisa? Mungkin bisa di copy paste aja scriptnya di public chat mungkin. Oke. Bagaimana Cira jika sudah ada script codingnya tinggal upload dan panggil dataset? Kalau di Google Colab ada, mungkin nanti saya akan coba tampilkan scriptnya. Ini kita masuk dasar dulu mungkin ya. Nah, di sini kita coba buat nilai 80 misalkan. Jika
nilainya lebih besar dari 80 dan nilainya itu lebih kecil dari 100, tampilkan apa? Nilai A. Kalau nilainya bawahnya ya lebih besar dari 60 sampai 79 misalkan, maka tampilkan nilai B. Yang ketiga, dari 40 sampai 59 tampilkan nilai C. Selain daripada itu, tampilkan tidak lulus. Nah, ini merupakan salah satu contoh kode. Nah, nilainya kita terima input dari user aja. Masukkan nilai. Nah, tampilkan. Masukkan nilai. Saya nilainya berapa ya? Pengennya 50 misalkan. Ups, ini ada yang error. Ini tidak support between intense, string, dan integer. Nah, input ini bentuknya string. Kita perlu ubah menjadi integer. Kita coba jalankan. 50 gitu ya. Nah, maka dapat nilai C. Jalankan lagi. Saya nilainya 100. Dapat nilai A. Saya coba jalankan lagi. Dapat 20. Tidak lulus. Saya jalankan lagi. Dapat 80. Dapat A. Gitu. Untuk dasar-dasar Python, ada yang mau ditanyakan? Kita akan coba lanjut. Untuk data frame. Mungkin ini rata-rata dari AI ya. Jadi pertanyaannya banyak yang mengarah ke AI. Kita akan coba lihat. Ups, kayaknya dari satunya. Bentar. Nih, coba KKN ya. KNN. Nah, ini sedikit contoh untuk panggil dataset. Nah, kita mounting dulu Google Drive-nya. Nah, jadi di sini kita ngambil dari drive. Ini link pad-nya dimasukin ke dalam sini. Dataset train ya. Tuh ada di dalam folder dataset. Lalu ada train CSV. Ini masukin. Udah jadi data gitu. Udah jadi data, tinggal pakai bawahnya. Kita tinggal bersih-bersihin datanya. Ketika udah dibersihin, baru kita bikin model AI-nya. Ini contoh dari KNN, Connect-Bors. Jadi saudara lah, ini algoritma saudara ya. Gitu. Silakan, ada lagi mungkin?
Nah, itu untuk KNN Google Colab-nya mungkin. Kalau udah menentukan dataset neural network, mungkin saya nggak punya datanya mungkin ya. Untuk kalau itu mungkin nanti lebih jelasnya bisa kemas bagus mungkin ya. Jadi ini kan dasar-dasar Python ya. Jadi kalau masuk ke AI harusnya gitu. Oke, mungkin kalau karena ada yang menanya KNN ya, neural network ya. Mungkin saya punya cuplikan, mungkin bisa ditonton aja mungkin ya. Saya akan coba tampilkan cuplikan. This is a 3. It's sloppily written and rendered at an extremely low resolution of 28 by 28 pixels, but your brain has no trouble recognizing it as a 3. And I want you to take a moment to appreciate how crazy it is that brains can do this so effortlessly. I mean, this, and this are also recognizable as 3s, even though the specific values of each pixel is very different from one image to the next. The particular light-sensitive cells in your eye that are firing when you see this 3 are very different from the ones firing when you see this 3. But something in that crazy smart visual cortex of yours resolves these as representing the same idea, while at the same time recognizing other images as their own distinct ideas. But if I told you, hey, sit down and write for me a program that takes in a grid of 28 by 28 pixels like this and outputs a single number between 0 and 10, telling you what it thinks the digit is, well, the task goes from comically trivial to dauntingly difficult. Unless you've been living under a rock, I think I hardly need to motivate the relevance and importance of machine learning and neural networks to the present and to the future. But what I want to do here is show you what a neural network actually is, assuming no background, and to help visualize what it's doing. Not as a buzzword, but as a piece of math. My hope is just that you come away feeling like the structure itself is motivated, and to feel like you know what it means when you read or you hear about a neural network, quote unquote, learning. This video is just going to be devoted to the structure component of that, and the following one is going to tackle learning. What we're going to do is put together a neural network that can learn to recognize handwritten digits. This is a somewhat classic example for introducing the topic, and I'm happy to stick with the status quo here, because at the end of the two videos, I want to point you to a couple good resources where you can learn more, and where you can download the code that does this and play with it on your own computer. There are many, many variants of neural networks, and in recent years there's been sort of a boom in research towards these variants. But in these two introductory videos, you and I are just going to look at the simplest plain vanilla form with no added frills. This is kind of a necessary prerequisite for understanding any of the more powerful modern variants, and trust me, it still has plenty of complexity for us to wrap our minds around. But even in this simplest form, it can learn to recognize handwritten digits, which is a pretty cool thing for a computer to be able to do. And at the same time, you'll see how it does fall short of a couple hopes that we might have for it. As the name suggests, neural networks are inspired by the brain. But let's break that down. What are the neurons, and in what sense are they linked together? Right now, when I say neuron, all I want you to think about is a thing that holds a number, specifically a number between 0 and 1. It's really not more than that. For example, the network starts with a bunch of neurons corresponding to each of the 28 times 28 pixels of the input image, which is 784 neurons in total. Each one of these holds a number that represents the grayscale value of the corresponding pixel, ranging from 0 for black pixels up to 1 for white pixels.
This number inside the neuron is called its activation. And the image you might have in mind here is that each neuron is lit up when its activation is a high number. So all of these 784 neurons make up the first layer of our network. Now jumping over to the last layer, this has 10 neurons, each representing one of the digits. The activation in these neurons, again, some number that's between 0 and 1, represents how much the system thinks that a given image corresponds with a given digit. There's also a couple layers in between called the hidden layers, which for the time being should just be a giant question mark for how on earth this process of recognizing digits is going to be handled. In this network, I chose 2 hidden layers, each one with 16 neurons, and admittedly, that's kind of an arbitrary choice. To be honest, I chose 2 layers based on how I want to motivate the structure in just a moment, and 16, well, that was just a nice number to fit on the screen. In practice, there is a lot of room for experiment with a specific structure here. The way the network operates, activations in one layer determine the activations of the next layer. And of course, the heart of the network, as an information processing mechanism, comes down to exactly how those activations from one layer bring about activations in the next layer. It's meant to be loosely analogous to how in biological networks of neurons, some groups of neurons firing cause certain others to fire. Now, the network I'm showing here has already been trained to recognize digits, and let me show you what I mean by that. It means if you feed in an image, lighting up all 784 neurons of the input layer according to the brightness of each pixel in the image, that pattern of activations causes some very specific pattern in the next layer, which causes some pattern in the one after it, which finally gives some pattern in the output layer. And the brightest neuron of that output layer is the network's choice, so to speak, for what digit this image represents. And before jumping into the math for how one layer influences the next, or how training works, let's just talk about why it's even reasonable to expect a layered structure like this to behave intelligently. What are we expecting here? What is the best hope for what those middle layers might be doing? Well, when you or I recognize digits, we piece together various components. A 9 has a loop up top and a line on the right. An 8 also has a loop up top, but it's paired with another loop down low. A 4 basically breaks down into 3 specific lines and things like that. Now, in a perfect world, we might hope that each neuron in the second to last layer corresponds with one of these subcomponents. That anytime you feed in an image with, say, a loop up top, like a 9 or an 8, there's some specific neuron whose activation is going to be close to 1. And I don't mean this specific loop of pixels. The hope would be that any generally loopy pattern towards the top sets off this neuron. That way, going from the third layer to the last one just requires learning which combination of subcomponents corresponds to which digits. Of course, that just kicks the problem down the road, because how would you recognize these subcomponents or even learn what the right subcomponents should be? And I still haven't even talked about how one layer influences the next, but run with me on this one for a moment. Recognizing a loop can also break down into subproblems. One reasonable way to do this would be to first recognize the various little edges that make it up. Similarly, a long line, like the kind you might see in the digits 1 or 4 or 7, well, that's really just a long edge, or maybe you think of it as a certain pattern of several smaller edges. So maybe our hope is that each neuron in the second layer of the network corresponds with the various relevant little edges. Maybe when an image like this one comes in, it lights up all of the neurons associated with around 8 to 10 specific little edges, which in turn lights up the neurons associated with the upper loop and a long vertical line, and those light up the neuron associated with a 9. Whether or not this is what our final network actually does is another question, one that I'll come back to once we see how to train the network. But this is a hope that we might have, a sort of goal with the layered structure like this. Moreover, you can imagine how being able to detect edges and patterns like this would be really useful for other image recognition tasks. And even beyond image recognition, there are all sorts of intelligent things you might want to do that break down into layers of abstraction. Parsing speech, for example, involves taking raw audio and picking out distinct sounds, which combine to make certain syllables, which combine to form words, which combine to make up phrases and more abstract thoughts, etc. But getting back to how any of this actually works,
picture yourself right now designing how exactly the activations in one layer might determine the activations in the next. The goal is to have some mechanism that could conceivably combine pixels into edges, or edges into patterns, or patterns into digits. And to zoom in on one very specific example, let's say the hope is for one particular neuron in the second layer to pick up on whether or not the image has an edge in this region here. The question at hand is, what parameters should the network have? What dials and knobs should you be able to tweak so that it's expressive enough to potentially capture this pattern, or any other pixel pattern, or the pattern that several edges can make a loop, and other such things? Well, what we'll do is assign a weight to each one of the connections between our neuron and the neurons from the first layer. These weights are just numbers. Then take all of those activations from the first layer and compute their weighted sum according to these weights. I find it helpful to think of these weights as being organized into a little grid of their own, and I'm going to use green pixels to indicate positive weights and red pixels to indicate negative weights, where the brightness of that pixel is some loose depiction of the weight's value. Now, if we made the weights associated with almost all of the pixels 0, except for some positive weights in this region that we care about, then taking the weighted sum of all the pixel values really just amounts to adding up the values of the pixel just in the region that we care about. And if you really wanted to pick up on whether there's an edge here, what you might do is have some negative weights associated with the surrounding pixels. Then the sum is largest when those middle pixels are bright, but the surrounding pixels are darker. When you compute a weighted sum like this, you might come out with any number. But for this network, what we want is for activations to be some value between 0 and 1. So a common thing to do is to pump this weighted sum into some function that squishes the real number line into the range between 0 and 1. And a common function that does this is called the sigmoid function, also known as a logistic curve. Basically, very negative inputs end up close to 0, very positive inputs end up close to 1, and it just steadily increases around the input 0. So the activation of the neuron here is basically a measure of how positive the relevant weighted sum is. But maybe it's not that you want the neuron to light up when the weighted sum is bigger than 0. Maybe you only want it to be active when the sum is bigger than, say, 10. That is, you want some bias for it to be inactive. What we'll do then is just add in some other number, like -10, to this weighted sum before plugging it through the sigmoid squishification function. That additional number is called the bias. So the weights tell you what pixel pattern this neuron in the second layer is picking up on, and the bias tells you how high the weighted sum needs to be before the neuron starts getting meaningfully active. And that is just one neuron. Every other neuron in this layer is going to be connected to all 784 pixel neurons from the first layer. And each one of those 784 connections has its own weight associated with it. Also, each one has some bias, some other number that you add on to the weighted sum before squishing it with the sigmoid. And that's a lot to think about. With this hidden layer of 16 neurons, that's a total of 784 times 16 weights, along with 16 biases. And all of that is just the connections from the first layer to the second. The connections between the other layers also have a bunch of weights and biases associated with them. All said and done, this network has almost exactly 13,000 total weights and biases. 13,000 knobs and dials that can be tweaked and turned to make this network behave in different ways. So when we talk about learning, what that's referring to is getting the computer to find a valid setting for all of these many, many numbers so that it'll actually solve the problem at hand. One thought experiment that is at once fun and kind of horrifying is to imagine sitting down and setting all of these weights and biases by hand, purposefully tweaking the numbers so that the second layer picks up on edges, the third layer picks up on patterns, etc. I personally find this satisfying rather than just treating the network as a total black box, because when the network doesn't perform the way you anticipate, if you've built up a little bit of a relationship with what those weights and biases actually mean, you have a starting place for experimenting with how to change the structure to improve. Or when the network does work, but not for the reasons you might expect, digging into what the weights and biases are doing
is a good way to challenge your assumptions and really expose the full space of possible solutions. By the way, the actual function here is a little cumbersome to write down, don't you think? So let me show you a more notationally compact way that these connections are represented. This is how you'd see it if you choose to read up more about neural networks. Organize all of the activations from one layer into a column as a vector. Then organize all of the weights as a matrix, where each row of that matrix corresponds to the connections between one layer and a particular neuron in the next layer. What that means is that taking the weighted sum of the activations in the first layer, according to these weights, corresponds to one of the terms in the matrix vector product of everything we have on the left here. By the way, so much of machine learning just comes down to having a good grasp of linear algebra. So for any of you who want a nice visual understanding for matrices and what matrix vector multiplication means, take a look at the series I did on linear algebra, especially chapter 3. Back to our expression, instead of talking about adding the bias to each one of these values independently, we represent it by organizing all those biases into a vector and adding the entire vector to the previous matrix vector product. Then as a final step, I'll wrap a sigmoid around the outside here. And what that's supposed to represent is that you're going to apply the sigmoid function to each specific component of the resulting vector inside. So, once you write down this weight matrix and these vectors as their own symbols, you can communicate the full transition of activations from one layer to the next in an extremely tight and neat little expression. And this makes the relevant code both a lot simpler and a lot faster, since many libraries optimize the heck out of matrix multiplication. Remember how earlier I said these neurons are simply things that hold numbers? Well, of course, the specific numbers that they hold depends on the image you feed in. So it's actually more accurate to think of each neuron as a function, one that takes in the outputs of all the neurons in the previous layer and spits out a number between 0 and 1. Really, the entire network is just a function, one that takes in 784 numbers as an input and spits out 10 numbers as an output. It's an absurdly complicated function, one that involves 13,000 parameters in the forms of these weights and biases that pick up on certain patterns, and which involves iterating many matrix vector products and the sigmoid squishification function. But it's just a function nonetheless. And in a way, it's kind of reassuring that it looks complicated. I mean, if it were any simpler, what hope would we have that it could take on the challenge of recognizing digits? And how does it take on that challenge? How does this network learn the appropriate weights and biases just by looking at data? Well, that's what I'll show in the next video. And I'll also dig a little more into what this particular network we're seeing is really doing. Now is the point I suppose I should say subscribe to stay notified about when that video or any new videos come out. But realistically, most of you don't actually receive notifications from YouTube, do you? Maybe more honestly, I should say subscribe so that the neural networks that underlie YouTube's recommendation algorithm are primed to believe that you want to see content from this channel get recommended to you. Anyway, stay posted for more. Thank you very much to everyone supporting these videos on Patreon. I've been a little slow to progress in the probability series this summer, but I'm jumping back into it after this project, so patrons, you can look out for updates there. To close things off here, I have with me Leisha Lee, who did her PhD work on the theoretical side of deep learning, and who currently works at a venture capital firm called Amplify Partners, who kindly provided some of the funding for this video. So, Leisha, one thing I think we should quickly bring up is this sigmoid function. As I understand it, early networks use this to squish the relevant weighted sum into that interval between 0 and 1, kind of motivated by this biological analogy of neurons either being inactive or active. Exactly. But relatively few modern networks actually use sigmoid anymore. Yeah. That's kind of old school, right? Yeah, or rather, ReLU seems to be much easier to train. And ReLU stands for rectified linear unit. Yes, it's this kind of function where you're just taking a max of 0 and a, where a is given by
Ya, itu sedikit untuk neural network. Untuk dasar-dasar pemrograman Python, silakan. Ada pertanyaan? Kalau neural network itu masuknya ke AI ya. Jadi di sini Python-nya kemana-mana. Jadi nggak cuma ke AI gitu. Bisa membuat bot, bisa membuat backend. Rata-rata di backend sih. Dan di AI juga sama. Silakan, ada lagi? Oke, ini ada pertanyaan. Kalau nanti ke arahnya machine learning, yang paling sering digunakan apa? Nah, ini ada banyak ya. Sebenarnya ada biasanya Pandas, NumPy, TensorFlow, ada Keras juga, ada sklearn, ada banyak untuk library yang dipakai di machine learning. Kalau ingin melihat rekaman ulangnya, nanti mungkin oleh panitia di-share ya, nanti oleh panitia di-share. Ya, nanti rekaman video materi sesi satunya mungkin di-share oleh panitia ya. Gitu. Ada lagi? Silakan. Kalau tidak ada, kita cukupkan. Ya, jadi tergantung judul ya, dasar pemrograman Python gitu. Oh, ini dari kelas riset ya. Oh, digabung sama kelas riset. Ini sebenarnya pembelajaran tamu. Jadi kalau kelas riset harusnya tadi itu oleh pemateri yang lain ya, yang mungkin yang lebih jago di bidang AI-nya mungkin ya. Jadi nanti akan di-share di grup. Kalau tidak ada lagi, kita cukupkan untuk sesi kali ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah hadir. Kalau tidak ada pertanyaan lagi, kita cukupkan untuk sesi kali ini. Terima kasih untuk teman-teman sudah hadir. Mohon maaf bila kesalahan kata. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And see you next time.